Құрметті Назарбаев зияткерлік мектеп ұжымы, бітіруші түлектер және ата-аналар, барлығыңызды бүгінгі мерекелі күнмен құттықтаймын. Бітіруші түлектердің жетістіктері мен әлемдік деңгейдегі жоғары оқу орындарына түсуі мектеп директоры Балқан Маратұлы сізден бірге қажымай еңбек ететін ұжымыңыздың жемісі. Сіздердің еңбектеріңіз бен төгілген маңдай терлеріңіз біздің сүйікті перзенттеріміз үшін атқарылғандығын біз жақсы түсінеміз. Осы үшін де сіздерге мың алғыс. Құрметті түлектер, үлкен өмірге қанат қағып барасыңдар. Өздерің қалаған жоғарғы оқу орнына түсіп, биік белестерден көріне беріңдер. Болашақтарың нұрлы болсын. Сәт сапар сендерге. Дорогие выпускники, от имени родителей 12-го К-класса хочу поздравить вас с окончанием школы. В этот знаменательный день хочется пожелать вам удачи, настойчивости и достижения поставленных целей. Желаю поступить в то учебное заведение, которое выбрали, стать грамотными, востребованными специалистами и в дальнейшем служить во благо Родины. Отдельную благодарность хочется выразить директору школы Балкану Маратовичу за организацию учебно-воспитательного процесса и за заботу о наших детях. Желаю процветания в вашей школе. Нельзя не отметить труды всего преподавательского состава и в частности нашего куратора Муслима Кабидуллаевича в получении знаний наших детей и становлении их как личностей. Огромное вам спасибо и низкий вам поклон. Аса құрметті ұстаздар, мектеп ұжымы, және бүгінгі мектеп бітіруші түлектер. Сіздерді соңғы қоңырау мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Шәкірті үшін барлық қиындыққа төзетін, жаны жайсаң, жүрегі алтын, алақаны аялы ұстаздар қауымы. Сіздерге жасаған еңбектеріңіз үшін шексіз алғыс білдіремін. Жылдар бойы сапалы білім, саналы тәрбие беріп, әрбір шәкірттеріңізді үлкен өмірге дайындадыңыздар. Мың алғыс сіздерге. Шәкірттеріңіз үміттеріңізді ақтайды деген үміттемін. Денсаулықтарыңыз мықты, шаңырақтарыңыз шаттыққа толсын. Еңбектеріңіздің жемісін көріңіздер. Ал бүгінгі мектеп бітіруші, жарқыраған алтындарымыз бен еркетай еліктеріміз бүгін үлкен өмірге қанат қаққалы тұрсыздар. Сіздерге ақ жол тілегім келеді. Болашақтарың нұрлы болсын, келешектерің кемелі болсын, әрбір армандарың орындала берсін. Жұлдыздарың жансын. Сәлеметсіз бе, құрметті мектеп директоры, мектеп ұжымы, және де бітіруші түлектер, ата-аналар, сіздерді бүгінгі мерекелік күнмен құттықтаймын. Араға жылдар легін сала отырып, мінекей бітірушім болып мектеп табалдырығын аттаған балаларымызды мектеп ана өз ұясынан түлегетіп ұшырып алып отыр. Балаларымыздың болашақ өмірге нақ мақсат пен нық қадам алға басуы осы мектеп қабырғасында тәлім тәрбие беріп жүрген ұстаздарымыз пен кураторларымыздың еңбегі. Ұл қыздарымыздың үлкен жетістіктерге жетуі, биік белестерден көрінуі осы мектеп директоры Балқан Маратұлы мен мектеп ұжымының ерен еңбегі деп ойлаймын. Бүгінгі бітіруші түлектерімізге шын жүректен елімізді биіктен көрсететін азамат пен азаматшалар болуларына тілектеспін. Түлектер, сіздерге ақ жол, сәт сапар тілеймін. Мектеп ұжымы, мектеп директоры, сізге мың алғыс.